Bueno, a continuación les voy a enseñar una aplicación hecha en Android, Eclipse. Bueno, la aplicación que les voy a mostrar es de sonido de animales. Con esa vamos a crear primero el diseño. Ya que abrí proyecto, este es mi diseño. Vamos a poner un Linear Layout XML Android, o sea, para que quede nuestro diseño es primero que pongamos esto. Ya después vamos a meter el código para que se vean formando cada recuadro de la imagen del animal. Vamos a poner un linear layout Android layout with es igual a match parent. Android layout hey es igual paréntesis match parent. Android layout guión bajo para gravity center. Android layout wave es igual asteriscos 0.85 cierras paréntesis. Lo que vamos a ocupar van a ser botones, que va a ser nuestro primer botón, que es este. Vamos a poner botón Android id es igual abres paréntesis arroba más id diagonal a1. Este va a ser con este código vamos a declarar la variable que es a1, que cuando pongamos Android dos puntos, background es igual paréntesis arroba drawable diagonal caballo. Esta es nuestra imagen. Así la vamos a hacer a todos, depende de todos los animales que queramos. En este caso va a quedar así, que yo le inserté 9 animales, que el primero es el caballo, un buitre, un elefante, un búho, un león, un lobo, un mosquito, un perro y una vaca. Esta aplicación trata de que cuando des clic al caballo suene. Y para que suene esto, los sonidos, para que cuando pongamos el nombre de una imagen, vamos a buscar las imágenes y pegarlas aquí en Drawable EDP. Aquí están nuestras imágenes. Les mostraré el código Java. Lo que ocupemos, ya que creamos nuestro paquete, vamos a nombrar cada botón, que el botón A1, A2, A3, A4, A5, A6, A7, A8 y A9. Vamos a declararlos con un if. B1, B2, que este es para las imágenes, declarar los botones, y el i es para declarar los sonidos, que nuestros se llamarán B1, B2, B3. Vamos a poner A es igual, que este es el botón fin de view y estos son los botones para que se muestren nuestros botones con la fotografía del animal. Vamos a meterle los sonidos, que vamos a mostrarle que es SP es igual a no son por 8, audio manager music, para que cuando le des oprimir al botón, bueno, al animal, suene como suena, depende como suena. Vamos a declarar con case r.is.a1 display b1 11101 y así lo vamos a hacer a todos. Bueno, aquí termina este video tutorial del sonido de animal.